Haino hai drain ni twio kwlai thwikha khoroksa chwrai mung Rohon Ali. Patimung Kailasor amchaio. Paithago o mang kwthwino tubujakha Hangkor Sakham nogo. Chasalo drain ni twio kwlai thwikha khoroksa chwrai umor 12. Patimung Kailasor amchaio. Koktwmani bisingtwi sai mankha Aris Ali ni nok bwskango sal kisaswk swkang lamani samung khlaijagwi tongmani hwnwi. A lama ganao no kaisa kotor drain tongma bo koktwma. Paithago o drain tolao no kwlai thwikha 12 ni a chwrai. Abo hai patimungno nukha hwnkhe no koktwma rohorjakha fire service ni adongrokno. Paithago fire service ni adongrok phai a chwraino twlangjakha Hangkor Sakham nogo. Phiyaba Sakham nogo thangwi sokya hwnkhe no Sakham nokni sak nainairok Rohan Ali no thwikha hwnwi sakha. আমাদের হাসপাতালে একটা ছোট বাচ্চা, 2 বছরের, তার নাম রোহন আলী। তাকে নিয়ে আসে এবং তাকে পরীক্ষা নিরীক্ষা করে দেখা গেল যে সে মৃত। সে মৃত অবস্থায় আমাদের হাসপাতালে আসে এবং তার পরিজনদেরকে যখন জিজ্ঞেস করলাম, পরিবারের লোককে, তার দাদুকে, তখন উনি বললেন যে বাচ্চাটার বাড়ির পাশের কোনো একটা ড্রেনের মধ্যে নাকি 10-15 মিনিট ধরে পড়েছিল এবং তারপরে তারা 10-15 মিনিট পরে বাচ্চাটাকে খুঁজতে খুঁজতে এখানে এসে ওকে তুলে নেয়। স্যার, এটা কি হসপিটালে নেওয়ার আসার আগেই মারা গিয়েছিল? হসপিটালে, মানে, আমি যখন দেখলাম, ইমার্জেন্সিতে আসলো, তখন অলরেডি বাচ্চা তখন। ধন্যবাদ, sir. Paithago abo hai patimungni koktwma mankha hwnkhe no nokni borok tei amchaini lukurokni bisingo nukjakha khakamung. Bureau Report, Chini Khorang.